ini ada manfaatnya. Mungkin ada kata-kata saya yang kurang enak didengar ya. Ini kadang-kadang memang di bulan Ramadan itu kadang-kadang susah. Kita diajak mancing, Ustaz, kadang-kadang disuruh mancing emosi. Kita nggak mau gitu-gitu, pertanyaannya aneh-aneh. Jadi mancing emosi, bukan mancing ikan ya. Kalau mancing ikan enak atau digoreng ya. Ya, sekali lagi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya bahwa apa yang saya sampaikan ini secara ilmiah mungkin ada intonasi yang kurang tepat. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekali lagi, ada ma aqulu lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi tuh kami ngaji, ada si geremeng itu mau coba, siapa itu? Heran. Siapa itu? Hah? Siapa?